Pues, Hola, favoritas, ¿cómo están el día de hoy? Yo soy... güey, esa lluvia, güey. Así, güey, corta. Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a nuestro nuevo canal. Mi nombre es Ami. Y el mío Lucero. Y esto es Esnis TV. ¿Quién va a decir qué consiste? Todo punto. Me lo he hecho. No, bueno. Me la rijo ya. El día de hoy vamos a hacer un reto muy famoso, se llama Whisper Challenge. Consiste en que una de nosotras va a tener los audífonos con un alto nivel de música muy elevado. Y la otra le tiene que decir una frase y tienen que adivinar lo que dice. Y vamos a empezar. Vamos a hacer un piedra, papel o tijera para ver quién empieza con nuestro reto. Ok. 1, 2, 3. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Espérate, pero... ¡Oh, sí, mejor! Sí, yo gané. Te iba a decir 2 de 3, pero... Ya vamos a empezar con este reto. Ponle la música despacito y luego ya le subes. Porque vamos a Está estar despacito, tonta. Ok, ponle. Habla. Hola. No. ¿No? ¿Segura? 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 A ver, ahí va. Tu mamá es mi novia. ¿Qué? Tu mamá es mi novia. Modula. Tu mamá es mi novia. ¿Mi mamá? Tu mamá es mi novia. Tu mamá es mi novia. Mi mamá es bonita. No. Tu mamá es mi novia. Tu mamá es mi novia. No es nuevo, pero da el gatazo. ¿Yo qué? No es nuevo, pero da el gatazo. ¿No es un huevo? Sí. ¿No es un huevo? No es nuevo, pero da el gatazo. Es que modula. No es nuevo, pero da el gatazo. No es un huevo, pero deja... no sé. No es nuevo, pero da el gatazo. ¡Oh! No es nuevo, pero es rentado. Última. No es nuevo, pero da el gatazo. No es nuevo. No es pero... nuevo. ¿Pero qué? Pero da el gatazo. ¿Pero qué? Da el gatazo. ¿Eh? Da el gatazo. Da... no sé. Ya, perdiste. ¿Qué era? No es nuevo, pero da el gatazo. ¡Ah, no manches! ¿Yo cómo saber eso? Ah. Vázquez. Espérate, ponle. Apriétalo para que no se escuche nada. Apriétalo. Ya. Si ya sábanas, ¿para qué cobijas? Ya sábanas pa' que cobijas, de este lado somos los que rifan. Si ya, ¿Sí? ya sábanas, ¿Sí, si ya sábanas. ¿Sillas? Si ya sábanas, ¿para qué cobijas? Sí, ¿para la cobija? Si ya sábanas. Sillas. Si ya ¿Sillas? sábanas. Si ya sábanas. ¿Ya estás? Ándale. Si ya sábanas. Si ya estás blanca, ¿para qué? Última. Si ya sábanas. Si das, te doy. Te dije frases de cholo. A ver, ¿qué? Si ya sábanas, ¿para qué cobijas? A ver, mi video, mira eso. A ver. Si, Hashtag si te doy, yo también te doy.
Dale, dale. Ay, me dio mucha risa eso que dijiste. Ya cambiaré. Ok, vamos a buscar otra vez. Ese es el- Le das vuelo a la hilacha. ¿Qué? Le das vuelo a la hilacha. La de vuelo a la casa. Le das vuelo a la hilacha. Le das vuelo a la hilacha. Pues, ¿Qué onda, te morrita? amo. Yo también te amo. ¿A qué hora sales por el pan? ¿A qué hora sabes por el pan? Ah, pero te dije algo primero. A ver. ¿Qué onda, morrita? ¿A qué hora sales por el pan? Morrita, ¿a qué hora sabes por el pan? ¿Qué onda, morrita? ¿Qué onda, morrita? ¿A qué hora sabes por el pan? De volante supiste Pues es que esa. pan, y me imagino, dije, vas a ser cholos. Frases cholos, pan. Morrita. Voy a chacharear un rato. ¿Qué? Voy Voy a chacharear un rato. a chin a tu lado. Voy Voy a a chacharear un rato. Sina. Eso no lo entiendo. Voy a chacharear un rato. A tu lado. Voy a chacharear un rato. Voy a checar a tu gato. Voy a chacharear un rato. Es que la tercera. Voy a Chacharear un rato. Chana. Última, última. Voy a chacharear un rato. Un Ya se acabó rato. esto. No sé. Voy a chacharear un rato. Un chacharear, ¿qué chacharear? Es como platicar, ¿no? ¿Sí, no? Chismear, güey. Ah, bueno. Chismear, pues. ¿Qué es La de la mochila azul. ¿Qué? La de la mochila azul. La de la mochila ¿La de la música? azul. Es. La de la mochila azul. La de la música es. La de la mochila azul. La de la música es Hulk. Es Hulk. La de la mochila azul. La de la música azul. ¿Cómo es posible que no se lo sepa? Última. La de la mochila azul. La de la música. La última palabra. Azul. ¿Cómo? Azul. ¿Achú? ¡Salud! ¿Cuál era? La de la mochila azul. La de ojitos dormidos. ¿Cómo no te vas a ver la cara? La de la mochila azul. La vio. Ponle la música, güey. Porque se prende esta ambiente. Ya va. Ya. Vamos a las montañas. Vamos A las montañas. a la montaña. Vamos a las montañas a caminar un rato. Vamos a las montañas a bailar a tu lado. Vamos a las montañas a caminar un rato. A caminar un rato. Vamos a las montañas A las montañas a caminar un rato. a caminar a tu lado. Vamos a las montañas a caminar un rato. Vamos a las montañas a caminar un rato. Es una perra. ¿Y por qué montañas, güey? ¿Por qué vamos a la No, se montaña? me ocurrió. Vamos a la montaña a caminar un rato. Esta es la última ronda. A ver quién va. ¿Qué 11 con el 12? ¿Qué 11 Quiero con el 12? unos tacos.
¿Qué 11 con el 12? Quiero 11. ¿Qué 11 con el 12? ¿Quiero qué? No quiero nada. ¿Qué 11 con el 12? El 12. Quiero un 12. ¿Qué 11? ¿Qué 11 con el 12? ¡Ay, te odio! Bueno, esto fue todo por hoy. Y pues ella ganó. Quedamos 3-2. Esperando les haya gustado. Los invitamos a que se suscriban y que le den el like si les Suscríbanse. gustó. Venga, denle like si les gustó. Si no les gustó, También denle like. Y estaremos subiendo los videos cada miércoles. No tenemos hora, pues. No tenemos En hora. la noche, Cuando acabemos 8, 9, subiremos 10. los videos. Ok. Y Estamos aquí afuera de la casa. Hace frío. Hace mucho frío. Pero la que perdía iba a tener un castigo y me perdió a mí. Entonces la voy a cubrir un poco. Me vas a dar jabón ¿Ya? y shampoo ahorita. ahí va. Una. Me vas a dar jabón y No te hagas así. Una, dos, tres.